Azul, aql-aɣ zdat n unnar umenzu n novembre, ad zegreɣ akka. Bɣiɣ kan ad wen-ssineɣ cwiya l'ambiance zdat n tewwura anda keččmen ɣer lestad, ma tebɣam ad d-twalim. Ça va, tout se déroule bien. Ttawin-d yimdanen les tickets, keččmen. Akka tettwalim, wa la jeunesse dakini. Llan wid yettrajun ad ires cwiya yiṭij. Donc, voilà. Yezga-yaɣ-id lbus-ina ameqqran. Donc, voilà. Keččmen, bdan keččmen ar daxel lestad, akka tettwalim, ça va, yella lɣaci, c'est pas la grande ruée, ulac amdegger aṭas zdat lgici dihina, akka tettwalim dihina. Donc, kulci yettɛedday akken iwata, akka tettwalim, normal, lgici ar tama-ina, ur yelli ara amdegger. Llan srabes laman discret, ur qwan ara bac akken ad tkukrut zdat les guichets. Kulci yettɛedday akken ilaq. Donc, voilà. Ur tteddun ara. Voilà, la jeunesse, atnan dakini, kul yiwen, tanemmirt-nwen, wid i d-yettikin akka yid-neɣ. Voilà. Zdat tewwura, tura nruḥ ad nekcem nekni. Nruḥ ad nekcem. Voilà. Tlata. Voilà. Tlata. Voilà, maintenant, lɣaci kecmen, normal. Ça se déroule bien, voilà. Ad ken-steqsiɣ les jeunes. Ala. Aql-i en direct dagini. Acu s lɣaci-agi qbel? Qqaren-as Kabylie News Télévision. Ala, mačči lebɣi. Ansa d-truḥem kunwi? Micli, xyar nnas. Ɛeslama-nwen. Kabylie News Télévision. Kabylie News Tizi Uzzu. Nxeddem une émission deg yiḍ, qqaren-as micro ouvert, neɣ asawaḍ yelli, neɣ iswingis, ka. Voilà. L'essentiel, amek? Mačči les chaînes-nni icekkamen. Inu, inu. Amek i s-qqareɣ, tilivizyu inu. Ma teddiḍ deg-s, ad s-tiniḍ seddan-iyi-d di tilivizyu inu. Tuɣal inek. Oui. Amek i twalaḍ la chance-ines bac ad terbeḥ? Awa ad terbeḥ, ass-agi ad nerbeḥ, ad nerbeḥ. Amek i k-qqaren akken, ṣebber ur neɛsi ujenwi, ass-agi. Ay, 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 non, xaṭi. Yak Crif Mellal yeqqar-ak rectangle vert. Ilaq ad nrespecti. Ṣubber, ṣubber, ncallah. Ugadeɣ kan ad ɣ-rẓun les chaises comme la dernière. Mačči din qqimen, dayen. Mačči din qqimen. Ɛawden-as ḍeggren-ten ar tamayin. Dayen. Tura pas de cadeau. Ur méritin ara. Voilà. Ur respectin ara tura dayen. Ur méritin ara les chaises. Abrid-nni fkan-asen 1000 places waqila neɣ acḥal. 500, 500. Abrid-agi 500 places. Eh ben, ncallah. Tanemmirt-nwen. Atan il y a 43 i d-yettwalin akka tura. Encore ma qqimeɣ ciṭuḥ, ad tali arma 200, 300, hein. Ay tweɛben fi dda la JSK. Aywa, twala, twala, tweɛben, xyar nnas. Ruḥeɣ ɣer din asmi txedmem tameɣra-nni, festival. Tameɣra, ruḥeɣ zik i ttruḥuɣ. Asmi txedmem tinna, azenzi tulawin. Voilà. Tulawin. Ruḥeɣ ɣer dinna, xedmeɣ-d un reportage. Bac imir xeddmeɣ, ttcollaboreɣ d Berbère Télévision. Donc, xedmeɣ tura waḥed télévision inu, inu. Eh ben, ṣaḥa, ken-iɛin Rebbi kunwi. Voilà, ihi. Ad nfak direct akkin, dommage, parce que ilaq ad kecmeɣ, parce que mulac daɣen ur d-iṣṣiḥ ara winnat. Ujili, ilaq ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ajili rapidement. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Aṣaḍ umbeɛd.